Hallelujah. Kapinga Koht, kapinga Koht. Kalahngan kihong Kauno, kita pahn pwurehng ehupene kapakap loak wet. Pwukadahte Koht oh kapikapinga ih mwohn mehkoaros, oh koasokoasoiong ih, pwehki ihs ih me loalopwoat, me limpoak, me mwahngih koasoandi kan, koasoandi en kapehse. Eri kalahngan en Kauno, mwohn atail pahn doula, I men kitail ahneki ansou mwahu, mehlel nan pwuken James irelaud 2, iretikitik 13. Pwehn pwurehng katamanehng kitail, mahsanih me ni ansou me Koht pahn wia sapwellime kadeik, e sohte pahn kupwur kalahngan ong irail kan me sohte ahneki kalahngan, pwe irail kan me ahneki kalahngan pahn pitsang kadeik. Kitail kak medemedewe me kitail koaros wia sapwellimen Koht seri. Ahpw wasaht kak sewesei kitail oh kadehdehiong kitail me ni ansou me Koht pahn wia sapwellime kadeik, e sohte pahn kupwur kalahngan ong irail kan me sohte ahneki kalahngan. Ia kalahngan en Koht ong kitail me kitail wia momourki rahnwet me pahn alehda pwe kitail dehr iang pakadeikada? Iei Sises Krais. Mehmen me sohte ahneki kalahngan, iei ih me pahn pakadeikada. Wehwehki mehmen me sohte Sises nan eh mour, iei ih me pahn pakadeikada. Mehlel me koaros de lepwulaud kin koasoia me Koht mahkohng kitail ni ansou me Sises pwoulahn lohpwuo, I pahn koasoia eng, Koht mahkohng kitail. Ahpw rehn Sises, kaidehkin pwukoa, kaidehn title, kaidehn pelien lamalam. Koht mahkohng kitail ma kitail pahn mweidohng Krais atail mour, lukehiong Krais atail mour, oh pilada pwe kitail en kak momourki dahme kupwure. Kaidehkin kitail pahn lukehiong Krais atail mour, a kitail pahn wiewia pein atail koasoandi. Pwehki tepel mwaisang kitail, tepel pahn pitih kitail. Eri iei me I men wadohng kitail mahs wasaht, pwehn pwurehng sounehng ahmw kisiniei, pwurehng kalulada dahme mie rehmw, pwe ke dehr soukautihla. Kitail kohkohlahng ansou ehu me kitail koaros ese me kitail koaros pahn pakadeikada. Eri I kamehlele me ih met me I pahn wadohng kitail, me pahn kohla, I sehse ma I pahn kak lel wasao, lel kuloak oh ahpw dahme I kesempwalki me I men share, kitail koaros ese me Kauno pahn ketido sapahl. Oh ketido sapahl me e pahn wia, e pahn katohrepeseng sapwellime aramas kan. Aleluia. Irail kan me momouriong ih, irail kan me loalopwoat oh melahr, oh irail kan me pil loalopwoat pwoson ih momour ni ansouo, iei irail me pahn poukdahla reh nan depwek. A irail kan me sohte kamehlele oh poupousehlahte wiewia doadoahk en me rotorot kan, irail pahn tuhwong lokolok soutuk. Eri ong ie I kesempwalki dahme kitail kohkohlahng, dahme mihmi mwohtail, ih me I kesempwalki pwe I en kak pwurehng katamankin kitail, pwurehng shareong kitail mwurin sawas en rahnwet. Aleluia. Pwe ke dehr medemedewe me ke iang mihmi nan pwukoa, a mwahu, pwe mour soutuk iei ahmw kompoakepahi pahn koasoia me soh. Pwehki mehmen me mie kalahngano reh, mehmen me mie Sises nan eh mour. Aramas kin medewe de koasoia, I rong me erein esingek en mour wet e mihmi rehmw, Ngehnen Koht mihmi rehmw, a I pahn nda soh, kompoakepahi. Mie ngehnen kitail aramas, mie ngenomw, mie ngenei. Eri ngenetail kin tihwokihla pwe e kin men ehuong Ngehnen Koht. Ngehn wet me mihmi rehtail iei esingek en mour, de iei mour me Koht ketikihong kitail, de ketikihong nan paliwar wet. Oh iei ngehn wet me Ngehnen Koht kin men patehng. Eri Ngehnen Koht sohte kak uhdahte pwoas kita oh duwallong patehng ngehnatail me koukousoan nan paliwaro. Komwi me kih, ngehi me kih. Pwuhk Sarawi kadehde keieu kita anahne, keieun kahs kita anahne koluhla. Lukehiong Krais atail mour. Keriaun kahs, kohla duhla nan pihlo, pepdaisla. Sarepedi atail mouren mahso patehng Krais. A kitail pahn kak kilang manaman wet. Aleluia. Kita tepda kamwenge ni ansou me kita kaipwihdi Krais nan atail mour. Kita me pwukoahki pwe kita en apwalih pwehn kak kehlail. Pwehki ni atail lukehiong Krais atail mour, I koasoia me mahwen ieu kin wiewiawi nan paliwaro. Ahnepen aramas oh ahnepen ngehno. Ira kin uhpene. Eri irail kan me kin kapwaiada ahnepen aramas nan Rom 7:8, komw nek doaropwe nan irelaud 2. E mahsanih me irail kan me kin kapwaiada ahnepen aramas re kin wiahla imwintihti en Koht. Eri, e kesempwal ong kita pwe kita kak kilang mwahu dahme I patpatohwan, me I koasoia mahwen ieu. Eri atail mouren mahso ni atail wadohng Krais, lukehiong Krais atail mour, kita pepdaisla, e sohte wehwehki me automatic e nekier. Komw me pwukoahki soahng koaros. Pwehki ke pil lukehiong Krais omw mour, pepdaislahr, a pak tohto mohngiong en kailok pil kin kohda. Pwehki dahme ke rongorong de dahme ke kilikilang. Mohngiong en soumahk kin mie, peirin, mehwo, oh pil souleng ahpw sakasakau. Iei ih mepwukat, kaidehkin te ih met, ahpw soahng pwukat me I oaralapehiong kita, pwehn kadehdehiong kita ih me mouren aramas mwo kan, me Pwuhk Sarawi kadehde me wia imwintihti en Koht. A irail kan me kin momourki mouren limpoak, I pahn pwukadahte ehu, a komw nek tehk nan Kalesia 5:21, 22, komw nek doaropwe. Dene wahn ngehno limpoak mete. Eri I koasoia limpoak pwehki soahng laud se pahn kak dolungasang rehn limpoak. Limpoak iei Koht. Mahseno iei Koht. Mahseno iei Sises. Mahseno iei Ngehn Sarawi. Dahme kita kin kamwkamwengehki ngehno me kita lukehiong nan atail mour? Dahme kita kin audaudki? Kita sou kin soangen kiheng pwehn kangkang kailok me kin kapwaiada. Eri a kapinga Koht, pwehki dahme I pahn wadohng kita keieu kesempwal, kita en kak tehk mahk. Eri mwohn atail pahn doula nan wasa me I pahn share, a pwehki Koht menet me kita papah ansou koaros kupwure ong kita, kita en ese me kita wia mehn powe. Kita en ese me pweida iei atail, popohl iei atail, powehdi iei atail, oh mour soutuk iei atail. Eri kalahngan en Kauno, pwehki ansou mwahu me mweidohng kita, kita en kak ehupene pereperenki mehlel me I kalap koasoia. Ma kita pahn koasoia mehlel pwopwoud, ma kita pahn tehk nan Rom 7, iretikitik 1 kohdi, kaidehn I pahn share mwo kan. Kapinga Koht. Ahpw I men wadohng kita mahs mehkan, pwe I sohte wehwehki ma komw sou kin iang soangen ngihl me I rong rahn teio, me kin men mweisangehr eh pwoud. Aleluia. Kapinga Koht. Pwehki I kalap koasoia duwen kesempwalpen pwopwoud me Koht ketin koasoanehdi, physically and spiritually. Sohte emen kak mweisang emen, ahpw emen kin kaulimehla emen, oh emen kin men pedoisangehr, men kin pwoudkidahr emen, ahpw e sohte kak. Pwehki Koht me koasoanehdi wiepe wet, me uhdahn ngehnet me Koht ketikihong kita me mihmi rehtail uhdahn pahn pwoudki paliwar wet. Eri ieite wiepe me kita en kak wia, kita en tehkda ia wiepen Koht nan doadoahk. Kitail kak dahme Koht sehk, dahme Koht kupwurki, ia mwomwen ohlo pahn mehla, pwe liho palingehnita en kak saledek oh pwoudkihda emen ohl tohrohr. Menlau iei kapakap pwe ken alehdi mwahu dahme I pahn wadekohng kitail nan Rom 6 iretikitik 1 kohdi mwein pahn lel 4 kitail en tehk, me mahsanih, eri, dahme kitail pahn nda? Dene kitail en mihmihte nan dihp pwe kalahngan en Koht en laudla? Soh, kowahlap. Kitail mehsangehr dihp, eri ia duwe atail kak mihmihte nan dihp? Pwe mehlel kumwail eseier met, ni atail pepdaislahr, kitail pahn Rom 7, a kaidehkin, aleluia, kupwur mahk. Eri riei ko, iretikitik 1 kohdi en irelaud 7. Kumwail uhdahn wehwehki dahme I pahn nda met, pwe kumwail koaros dehdehki duwen kosonned. Kosonned kin kaunda aramas emen nin doken eh momourte. Iet karasepe ehu. Nin duwen kosonned, lih pwopwoud men uhdahn pahn mihmi rehn eh pwoud, erein ohlo eh pahn momour. A ma e pahn mehla, eri liho pahn saledeksang kosonnedo. Eri ma pwoudkihda mwahl emen ohl tohrohr nin doken eh pwoud eh momour, liho pahn adanekihla lien kamwahl emen. Pwe ma eh pwoud pahn mehla, liho pahn saledeksang kosonnedo. Eri e solahr pahn adaneki lien kamwahl ma e pahn pwoudkihda emen ohl tohrohr. Aleluia. Pohl sewesewesehki mehn Rom, oh kitail en kak wehwehki duwen kosonned me Koht koasoanehdi nin duwen wasaht e kadehde me liho sohte kak tangasang ohlo oh kohla pwoudkihda emen ohl tohrohr nin doken ohlo eh momour. Pwe ma pahn wia met, e pahn adanekihla lien kamwahl. I men ken rong mwahu. Dene ma ohlo mehla, a liho kak saledeksang kosonnedo oh kohla pwoudkihda emen ohl tohrohr. Palingehnitail Koht koasoanehdi pwehn pwoudki paliwar wet. Sohte soangen wiepe ieu me ira pahn kak mweipeseng. Kitail ma nan iretikitik 24 nan irelaud 7, mwohn ei pahn doula nan wasao, me mahsanih, uhdahn aramas paisuwed men ngehi, ihs me pahn kapitihala sang nan paliwar wet me kin kahluwalahng ie mehla? Wehwehki palingehnitail kaukaulime paliwaratail. Pwehki palingehnitail kin men ehuong Ngehnen Koht, kin men kaudokiong Koht, kin men idawehn Ngehnen Koht. Ahpw wasaht kadehde ma liho pahn kohla oh pwoudkihda emen ohl tohrohr, Koht emen ohl. Paliwaratail kitail anahne tehk dahme Koht kapatapene me wiahla pwopwoud ehu me sohte soangen wiepe ieu, me liho kak saledekihsang paliwar wet pwehn kak pwoudkihda Ngehnen Koht. Eri wasaht kadehde ma ohlo momour a liho ahpw kohla pwoudkihda emen ohl tohrohr, e wiadahr dipen kamwahl. Mehdepe kitail me wia pwopwoud, me I pahn koasoia, ohlo anahne mehla. Pwe aramas koaros kin men kaudokiong ohlteio, kin men idawehn ohlteio. Ahpw wasaht kadehde me kosonned ehu met me salih kitailpene, me sohte soangen wiepe ieu me aramas emen, me pahn nda aramas a uhdahn ihs ngehi, the spirit, pahn pidolkihsang pahn paliwar wet nin doken eh momourte pwe I en kak kohla pwoudkihda Koht de Ngehn Sarawi. Dene ma ohlo mehla, a liho kak saledeksangehr kosonned en pwopwoudo me salihirapene, oh ih pwoudkihda emen ohl tohrohr. Kompoakepahi, rong mwahu pwe ke dehr sohte alehdi mwahu, kohkohwei nipwongo koh eri doakohdiong pwouden. Aleluia. Kitail uhd kapwurehdo nan irelaud 6, iretikitik 3 kohdi, me mahsanih, pwe mehlel kumwail eseier met, ni atail pepdaislahr oh miniminiong Krais Sises, kitail pil pepdaislahr oh miniminiong ni eh pwoula. Ni ansou me kitail pepdaislahr, Mwurin atail lukehiong Krais atail mour, mwurin atail koluhlahr weliakapwala, kitail pepdaisda wasaht kadehde me kitail patehng Krais nan sapwellime pwoula. Ihs kitail oh mehla. Eri ansouo me kitail kak saledekla me koasoia liho kakehr saledekla oh pwoudkihda emen ohl tohrohr. Iei Ngehnen Koht. Ohlo ni ansou me kitail mehla, ihs kitail mehn mahso, me kin momourki mouren kailok, momourki mouren akatak, lipahned, perenki sakau, perenki koasoi mwahl, e mehla ni ansou me kitail patehng Krais nan sapwellime pwoula, ni ansou me kitail pepdaisla. Iei me wasaht kadkadehdehiong kitail kompoakepahi. Ke pahn kohla sarawi, omw mour duduwehte ke pahn poakpoake irail kan me poakpoake ie. Ma ke sohte kemehla me laudo, ohlo, me control palingenita. Me wasaht kadehde nan 7:24 en Rom, koasoia ihs me kak sewese ie pwehn kapitsang ie nan paliwar wet me kin kahluwalahng ie mehla. Eri e doudi koasoia kalahngan en Koht. Ke kak kilang kalahngan en Koht pwe Koht me pil wiahda wiepe ehu pwe kitail en kak patehng Ngehn Sarawi de patehng Koht oh momourki dahme kupwure. Pwe dene ma ohlo momour nin doken ei pwoudki ohl teio, kin tangasang ohlo kin songen kolahng pwoudki ohl teio, I wiadahr dipen kamwahl. Me wehwehki ma ihs keieu mehla, I saik koluhla weliakapwala oh pepdaisla, saikinte wiawi mepwukat koaros ahpw kin kohkohla sarawi, pein ngehi, pitipiti pein ngehi. Pwe sohte keirda, sohte wekila, sohte mehkot wiewiawi. Ahpw ni ansou me ohlo mehla nan weneuo koasoia, iretikitik siluh kadehde, me ni ansou me kitail patehng Krais ni sapwellime pwoula, ni ansou me kitail pepdaisla, ihs kitail? Ohlo, the husband is die already. Kitail wialahr kepikipik kapw me Pwuhk Sarawi kadehde. Aramas kapw, atail pwoud pil kapw. Hallelujah. Kahrehda I men kangoangehkin komwi kompoakepahi. Ma ke saik doadoahngki mepwukat koaros, I men ndawei, tetehn ke pil kaukaudok, tetehn ke pil wie kapakap, ke saikinte kaperenda Koht pwehki ohlo momourte. Ke pahn lao kemehla ohlo, komw me pwukoahki, pwehki ken kak lukehiong Krais oh kohla nan pihlo, pepdaisla, ihs kitail mehla, me nan Keriaun Korint 5:17 kadehdehiong kitail. Mehn mahso sohrala, I men koasoia mehn mahso, ohlen mahso, me momourki mouren kailok, akatak, luwak, lingeringer. Eri kitail mihmihte nan irail pwukat ahpw kitail kin perenki kaudok, pwehn ih me kitail medemedewe. Ahpw kitail kilang sapwellimen Koht wiepe kapw me wiahiong kitail. Nan kadehde kapw, nan sapwellime inou kapw, me kitail anahne tehk oh pereperenki. Pwe kitail kohla pepdaisla, kitail pwarada ihs kitail duduwehte, atail madamadau duduwehte. A iei ansou me Ngehnen Koht tepda doadoahk, atail pwoud kapwo, ohl kapwo, me manaman, me kehlail, me roson, sohte koasoi me kitail pahn koasoia. A ohlen mahso, the flesh, paliwar wet, me Pwuhk Sarawi kadehde me sohte pak ehu e kin kaperen Koht. A ni ansou me kitail uhd pwoudkihda ohl teio, hallelujah. Ni ansou me kitail lukehiong Krais, ih ohlo mwohn kan nan atail mour, me patehng mour wet nan paliwar wet, ni ansou me kitail nda me ihs kitail mehla. Lord, I just a vessel. I just a voice. Sohte ahi kak, sohte ahi koahiek. Pwehki uduko kin kalap wadohng kitail pride. Iei ih uduko me tepel kin doadoahngki me kin kahng ih Koht. Iei ih uduko me laudo Adam me sohpeisang Koht oh mweidohng tepel en kaunda kitail aramas. Eri iei wasa me kitail anahne kilang mwahu. Pwehki I kalap koasoia me pwopwoud, I koasoia me pwopwoud ehu, sohte mehkot en ohlo me sohte mweidohng liho en doadoahngki. Ahpw liho pahn doadoahngki soahng koaros ni eh kin wehwehng ohlo. Kohdohng spiritual, sohte mehkot sapwellimen Koht me irehdi sang kitail. Nin duwen pwopwoud. Me nan pwuken Hosea 2:19 kadehde. Eri kaperenohng kitail ma kitail ese soahng siluh me I kalap koasoia dahme e kin likwerihki nta. Keieu pahn nda, e likwerihki nta ei pwoud. Keriau, e likwerihki nta kompoakepahi. Ni ansou me kitail mweidohngehr Krais atail mour, Ngehn Sarawi ieiang kitail wasa koaros, oh kasik kitail en ese ih, oh kitail en koasokoasoiong ih, ese me kompoakepahda ieiang kitail, sounsawas, sounkasukuhl. Kitail pahn tuhwong aramas kan, irail kilangada de rongada atail koasokoasoi, re pahn nda ohlen mwomwen pweipwei. Oh ngehi pweipweikihla ei men ehuong Ngehn Sarawi, kaperen. Kesiluh, e likwerihki nta nei seri. Ke kak kilang limpoak en pahpa men oh nohno men ong seri men. Duwehte limpoak en Koht ong komwi oh ngehi. Eri kesempwal ong kitail nan mour wet kitail en kak wehwehki kupwuren Koht, momourki kupwuren Koht, ese me kitail ih, a ih me ohl. Atail pwoudo uhdahn kehlail, sohte emen ohl kak kohdo pwehn adieseng kitail nan lime. Komw me ahneki pilipilo. Ohlo sohte lider ahmw pilipilen. Ma ke men mehmehleliong ih, ke men loalopwoatohng ih, de ke pil men pwoudkidahr ohlen mahso, pwuralahngehr omw pwoud en mahso. Aleluia. Pwe me depe me pil kin mweipeseng oh pil pwurpene. Eri ahpw koasoia pwehki atail sawehwehki duwen pilahn en Koht me pid pwopwoud, kahrehda kitail kin tangatang nan soahng kei. Ih me I koasoia me I rongada mie me wie pwopwoud oh koasoia, I solahr men pwoudki ahi pwoud. Ira koaros koasoia koasoi wet. Wow. Aramas tohto pil men kopwopwoud ahpw sohte wehwehki the relationship between the Spirit of God and the spirit of human. Atail ehuong ohlo. Ni ansou me ke kin kesihnen-dahte kilenglahng imwintihtio tepel ohlteio, oh ndaiong, I pahn likweri ahi pwoudo kuloak wet, ke likwerihte de ih tang de wih. Pwehki eten atail pwoudo Sises, eh? Eri ahpw me depe kahrehda uhpene wiewiawi pwehki uhpene wiawihte nan paliwar ehu, pil nan mwomwohdiso ehu, nan peneinei ehu. Pwehki sohte wehwehki ihs ngehi rehn Koht. Me ahi pwukoa pwe I en kemehla ohlo me ipwidi se patpene pwopwoud sang ni ei kekeirda kohkohdo lel rahnwet. I ahpw diarada sapwellimen Koht inou kapwo me pil mahmahsanih me uhdahn ohlen mahso anahne kamakamala. Eri wiepen kamakamala mwo ni ansou me kitail pepdaisla, patehng Krais nan sapwellime pwoula. Ihs kitail mehla, ih ohlo mehla mwo kan. A iei ansou me ohlteio, aleluia, Koht wasa lapalahpie, Sahm poatopoat, Nanmwarkien popohl, glory to your name. Ni ansou me kitail patehng relationship wet tepda nan atail mour, kitail kilang wekidekla mour pwehki sang ni manaman oh kehlail en ohlo. Wiepen ohlo ni ansou me kitail kin idawehn ah koasoandi kan, ohlo kin peren. Ahpw kitail sohte wehwehki ihte me kitail ese flesh. Pwopwoud me kitail nda flesh. Ahpw emenemen kitail, kitail anahne wehwehki me iei pilahn en Koht ni ansou me mwilehda de kolada pwehlo, kapikada wiahda oh wiahda mwomwen aramas. A iei ansou me ketikihong liho, the spirit, iei iangen mouro me poukehng nan paliwaro. Eri pwopwoud pwe sohte soangen wiepe ieu me ohlo pahn mehkihla. Wasa koaros me ira kohla, ia ira ehu kokohseli. Lao lel ansou me ahmw pwoson rise up, ke kilengla nda I pahn wehkadahng ohlteio ei sapwung kan, oh kohla ke pilada pwe ken kemehla ohlen mahso ni ansou me ke pepdaislao. Iei ansou me kitail kilangada, wow! Ohl me kitail pwoudikihda mwuhr uhdahn mwahu, limpoak, kanengamah, soahng koaros me e pil kihong kitail, ah tapwoudin mahso, paliwar, iei ih me tepel kin doadoahngki me salih kitail de kaliduwei kitailla. Eri e kesempwal ong kitail pwe I koasoia me I pahn share mehkan, ahpw mwomwen ih me I pahn doulahr loale. Pwe kitail en kak koasokoasoia kesempwalpen mour wet me kitail sohte wehwehki, me sohte soangen wiepe ieu me kitail pahn kak kaperenki Kauno. Pwehki me I koasoia nan irelaud isuh wet I pahn pwurehng wadek iretikitik 24, ih mwomwen palingehnita e kin kaulimehla paliwaratail. Me mahsanih, uhdahn aramas paisuwed men ngehi, ihs me pahn kapitihala sang nan paliwar wet me kin kahluwalahng ie mehla? Liho men pedousangehr nan paliwar wet, pwehki paliwar wet kin kahluwalahng liho mehla. Tamataman me imwina seiloak wet, kitail koaros pahn tuhwong pakadeikda, kitail koaros pahn pakadeikda. Irail kan me sohte koluhla, weliakapwala, mweidohng Krais arail mour, pahn dahme re pahn lokolok poatopoat. Palingehnitail, palingehnitail sohte kin mehla. Palingehnitail kin pepehd ni rahn ni pwong. Paliwaro, ohlo me kin meirla, paliudiko me kin meirla, me kin pwangada. Kahrehda ni ansou me kitail lekdekla nan ehl, kitail sohte kak mehla. Palingehnitail, atail madamadau, kekehn pilipil sohte kin mehla. Eri iei me I koasokoasoiahki kesempwalpen pwopwoud, kompoakepahi. Pwe ken keirda ke anahne kemehla ohlo ni ansou me ke patehng Krais nan sapwellime pwoula. Iei ansowo me lahp me kin control olen mahso koasoia, tepel koasoia me solahr eh power en doahke kitail. Ahpw ih me kin wia, e kin attack atail madamadau. Eri kesempwal ma kitail pahn kilang dahme I pahn doula loale oh koasoia, kitail pahn kohla nan Deuteronomy. Pwe kitail en kak pwurodohng kitail, kitail koasoia me I pahn share oh kompoakepahi ke dehr pahn mwehlehng ie. Lih akan ke dehr pahn uhwong ie. Pwehki ke dehr uhwongada pein kowe. I pahn koasoia pwehki atail sohte wehwehki pilahn de wiepen Koht, lih akan wiakawe paliwararail. Kihong emen ohl tohrohr paliwararail. Ntao keredi, irail sohpeila uhd pwoudkihda emen ohl tohrohr. Ntahn inowo me Koht kesempwalki nan atail mour me kitail pahn doula loale me I pahn sair nan pwuken Deuteronomy. Aleluia. Irelaud. Glory Jesus. 22. Kitail tehk ma mie noumw pwuhk ke iang ie. Iang ie kitail doula nan Deuteronomy 22. Iretikitik, Deuteronomy 22, iretikitik 13 kohdi. E mahsanih, ma ohl emen pahn pwoudkihda serepein men, a mwuhr e ahpw lemehda en kesehla pwehki e sohte mwahuki, e ahpw wiahda kedip likamw kei ong serepeino, dene e sohte meipwon ni ansou me e pwoudkihdao. Ma soahng wet wiawi, a en serepeino eh pahpa oh nohno pahn ale tei me nta mie, me ira doadoahngki nihpwong me ira kopwopwoudo, mehn kadehde me serepeino meipwon, ira pahn kasalehda nan mwoalen kopwung ong kaun akan. Eri serepeino eh pahpa eri pahn patohwanohng irail, I kihongehr nei serepein et ohl menet pwehn pwoudkihda. A met e kahngehr pwoudki, e wiahiongehr ih kadehde likamw kei, dene e sohte meipwon ansou me e pwoudkihda. Ahpw iet kadehdepen me serepein et meipwon. Kena wadwadek. Dahme I kesempwalki, wasaht koasoia me ohl emen pwoudkihda lih emen, oh ni ansou me I pahn nda me iei wiepen Koht me kesempwalpen ntao, ih me I kadokehkihki lih akan ahi koasoia. Pwehki tepel Wiwiahiong lih akan soangen wiepe ieu me kaidehn kupwuren Koht. Ahpw pahn koasoia duwen mahk en Koht, kalahngan en Koht, eh. Me aramas sohte wehwehki duwen manaman en ntahn Sises me kapataikpene kowe oh ngehi, de kapataikitapene oh Koht. Kesempwal oh manaman en ntao me Pwuhk Sarawi kadehde ni ansou me riemen wadiki, ansou me ira kopwopwoudla pohn inowo, ira wiahla warte. Wasao koasoia me ni ansou me mwahnakapwo me pwoudikihda peinakapwo kahngehr pwoudiki, ahpw wiahda koasoi likamw nan mwoalen kopwung, oh koasoiaiong sounkopwung kan me e pwoudikihda serepeino, ni ansou me serepeino, wadiki e koasoia me serepeino sohte me pwon, kahrehda e kahngala pwoudiki. Ahpw wasaht koasokoasoia me ni ansou me e wia koasoiet en serepeino, eh pahpao kohla ale tei me ira doadoahngki nipwong me ira kopwopwoudo. Pwehki kopwopwoud sohte kin imwisekla lao, wadiki peneinei paliriau kilang kadehdehpen ntao me kadehde me ira wiahla ehu nipwong me kopwopwoudo me ira wenpene. Oh ira kadehdehiong kasalehiong peneineio. Oh peneinei mwahnakapwo de peneinei peinakapwo pahn ale teio oh kohla nekedidi in case, dene in case mwahnakapwo de koasoi likamw. Kilang, ntahn Krais me kapatapene kita oh Koht. Me I koasokoasoia kesempwalpen pwopwoud. Tepel kohdo wiahda soahng kei me duwehte I pahn nda me peinakapw kan sohla kesempwalki paliwarail. Pwehki doadoahk en tepel mehkan. Re sohte mehlel inowohng aramaso me kakerehdi ntao pwe ira en kak patpene wiahla ehu. Ahpw nan mahsen en Koht kadehdehiong kita duwen kesempwalpen nta me keredi sang ni lohpwuo, ni kahlepen Sises me kamwakelehkitada oh kahrehkitado oh kita wiahla peneinei Koht, serien Koht, oh wiahla sapwellimen Koht, wiahla pwopwoud ehu, me wasa I koasokoasoiao. Me kitail kin men ehuong ohlo, ahpw sohte kak, lih akan kin tangasang ohlen mahso, kohla pwoudikihda ohl teio me wehwe kitail kin men ehuong Koht, pwoudiki Koht men patehng ih, ahpw kitail wiewia adaneki lien kamwahl. Pwehki ohlo anahne mehla. Ahpw ni ansou me kitail kemehla ohlo, koluhla weliakapwala, pwulukeiong Krais atail mour, ntahn Sises mier wasao. Ntahn Sises kamwakelehkitadahr. Ntahn Sises kapataikitailpeneie. Kahrehda tepel sohte kak kohdo ni soangen wiepe ieu pwehn ndaiong kita me likamw pwoat me Sises manaman. Likamw pwoat me Sises me kapatapene kita oh ohlo me wia kaunopen lahng oh sampah. Kesempwalpen manaman en ntahn Sises me kita uhdahn anahne kesempwalki tete kahrepen Pwuhk Sarawi en pil kilelehdi soangen wiepe duwehte mwo kan. Patpenen pwopwoud ehu, oh ni ansou me peneinei serepeino, pahpa nohno e ale teio, kohla ekihla, kanaiehng, nekededi pwehki in case me koasoi likamw, tepel kalapw uhwong kita. Ahpw kita kadehdehiong tepel, by the power of the blood of Jesus, me kita wialahr serien Koht. Kita wialahr lih, a Koht me ohl, kita wialahr ehu, me duwehte pwopwoud kan ni ansou me re kin kasarawi, solahr riemen, ahpw re wialahr ehu. Aleluia. Eri kaperen, kaperen ong kita ni atail momour kohkohwei. Ese me inoukihong kita me sohte pahn mweisang kita. Ese me ieiang kita wasa koaros, ansou koaros, ni mehkoaros. Ese ihs atail pwoud, kahrehda ni atail pwoudkidahr Koht, kita dehr mweidohng atail koasoi de koasokoasoia ohl teio me kita mweisangehro. Kita dehr koasoia doadoahk en ohl teio, pwe e pil kin kansensuwedi atail pwoud en met me kita wie pwopwoudki. Kahrehda Pwuhk Sarawi e loal. Kita anahne wadek pwe kita dehte koasoia dahme ntingdi nan pwuhket. Ahpw I koasoia me kita wadek pwuhket oh kita anahne alehdi kaudiahlpen dahme ntingdi nan pwuhket. Kesempwalpen mahsen wet e kadkadehdehiong kita me mahsen wet iei Koht, oh atail relationship with God. Me I pahn koasoia, e kaperen, anahnepe, kesempwal. Pwehki ni ansou me kitail kohla pepdaisla, ih sohla mehla, I sohte koasokoasoiaiong kitail, kitail aramas koaros. Pwopwoud wet mie, ngehno oh paliwaro. Eri paliwaro anahne mehla, pwe palingehnitail en kak pwoudkihda ohl teio. Iei Koht me limpoak ong kitail. I koasoia me ni ansou me kitail sohpeisang tepel, me Adam oh Ihp wadohng kitail, mweipeseng wiawi wasao. Oh Adam oh Ihp uhd sohpeiong tepel oh pwoudkihda tepel. Pwehki tepel iei likamw. Tamataman ie tepel likamwo, koasoi likamw tohr me kihlong. Mwomwen mehlel ahpw likamw. Kalelapak rehn liho mehlel pwoat. Me Koht keinapwihsang kumwa, ma dehr kang nan mwetuwel en wahn tuhke nan mwetuwel et pwon. Ese, ahpw ih uwen e kin men kitail en koasoi pwe ih me kin daperedi, ese ia wasa atail weakness ni ansou me kitail koasoi. Liho pitipit sapeng, kaidehn mwamwahl, kilang tepel de exact word me Koht mahsanih. A kalelapak-o e peikiong. Pwe ni ansou me koasoia mwo, me ma koasoia dene, soh, Koht kihong kiht tuhke nan mwetuwel et pwon se kak kang. Ahpw ehute me e irehdihsang kiht me mihmi nan werengeo, dene ma se pahn kang, se pahn mehla rahnohte. Tepel koasoia likamw pwoat men, a ih me likamwo. Likamw pwoat men, ma kumwa pahn kang, kumwa pahn duwehla Koht. A ira manokehla me Koht kapikirada oh mahsanih kitail kapikada aramas me duwehte kitail. Tehk mwahu ngihl kan me ke kin rongorong, kahrehda souleng men anahne wadwadek mahsen en Koht. Kesempwalki ihs me ke patpatehng, ihs me ke wie pwopwoudki, pwe kitail dehr kahdaneki kitail me kitail wie pwopwoudki Ngehn Sarawi. Atail mohngiong wiawi audaudki, medemedewe, loalloaleidki ohl en mahso. Me kaliduwei kitailla, wiakawei kitailla. I karasaiong me tieng kitaildi nan pwehl-matak. Moangatail kelehpw me pwarapwar. A limpoak en Koht ni ansou me Sises ketido, de ohl teio kohdo, pwongkitailda nan pwehl-matak, kamwakelehkin kitailda nta mwakelekel, oh kasaledekih kitailla. Kitail pwopwoudki ahpw e kihong kitail saledek en kohkohsili, pilada dahme kitail men wia. Eri sohte lipilipil dahme kitail wiewia, wasa kitail mihmi ie, atail madamadau en mihmi rehn atail pwoud me kitail pwopwoudki ansou wet. Me limpoak, me loalopwoat, me mweidala pein ih unsek, pwehki kowe oh ngehi. Eri e kesempwal ong kitail pwehki koasokoasoia pwopwoud. Ia mwomwen ahmw ese ohl menet? E mwahu ong uhk? Me I kokoulki kapwan, Koht ih me mwahu, Koht ih me mwahu. Atail pwoudo uhdahn mwahu. Pwe I koasoia nan Hosea 2:19, dene Israel, men ken ese me kowe ahi pwoud. Eh? Israel wehwehki kitail souleng. Me mweidohng ih atail mour, e kahdaneki kitail, kaidehn ahi koasoi me atail Pwuhk Sarawi mahsanih. Pein Koht me likwerihki kitail ahi pwoud, ahi pwoud. Eri I koasoia me kitail aramas me lih, a ih me ohl. Pwuhk Sarawi kadehde nan Kaudiahl me ohl kamwohdo pahn kohdohte ale church kan me onopadahr, komwi oh ngehi me wia church. Eri kitail koaros ese me pahn pwurodo sapahl. Kitail koaros ese me pahn ketido wia kadeik. A ia duwe, komw lukehiong Krais omw mour de ke wie kadokadokodohng kiht ngilei? Ia duwe, komw lukehiong Krais omw mour de ke saikinte mihmi nan pwukoa, medemedewe me pwukoa en kak komourukala? Ia duwen ke koasoia? Pwehki kih koaros Koht ketikihong kitail, oh kih pwukat mihmi pohn lawata. Me Pwuhk Sarawi kadehde me manaman en mour oh mehla mihmi pohn lawata. Mwein ke kak medemedewe, ahpw Koht mwahngih, eng, ahpw ke pahn lao koasoia, a Kauno ahpw pahn doadoahk nan dahme ke koasoia. Eri kapinga Koht pwehki ansou mwahu kiset. Kompoakepahi, ese ihs me ke wia pwopwoudki met. Ohl menet me kitail wia pwopwoudki, wehn eh limpoak. Kihong kitail soahng koaros. Manaman mwurin manaman. Ni atail koasoia mehkot ni mwaren atail pwoudo, atail pwoud en mahso uhdahn kin masakete tang. Kahrehda kaperen, kaperen me kitail pahn ese ihs me kitail wia pwopwoud. Mwein ke kin loalokida ekei pak pwe ke kin kak medewe me ohlo sohla pisiduhk. De ohlo kohla kokohsiri, soh pwereila, sohte pwarodo. Ahpw pein ih inoukihong kitail me e sohte pahn mweisang kitail, e sohte pahn likidmeliehkitailla. Nan omw kahpwal kan mwein ke kin likwerih, Maing, ia I kowe, ia I kowe, I pwoud, ia I kowe. Glory Jesus. Kitail anahne kesempwalki atail koasoi pwe soahng koaros me ke anahne, me I anahne, e mihmi rehtail. Ahpw kitail pahn alehdihte sang ni atail kamehlele, oh kitail koasoia soahng kan me kitail anahne. Kitail pahn pil wie doadoahk oh pil pwangada. Neitail mwohni kan pahn pesepesekehda oh pil sohrala. Lingen en sampah me kitail kilang lingalinganki pahn sohrala. Atail pwoud sohte pahn sohrala. Mahsen en Koht iei Koht oh mahseno pahn duduwehte. Atail Koht sohte pahn mehla, atail Koht momour. Kompoakepahtail sohte kak mehla, Koht poaronehdo pwehn sewese kitail, me kin kasukuhlih kitail ni rahn ni pwong. Kihong kitail pwe kitail en kak wehwehki duwen kesempwalpen mouriong ih. Pwe kaidehkinte ansoun sarawi me kitail en mouriong ih. Ahpw ansou koaros kitail en kak loalopwoatohng ih. Kahrehda ni ansou me kitail diarada atail Koht menet, oh, hallelujah. Lih akan pisikeli, ma I pahn kidohng lih akan ansou wet, ni pisikeli, lih akan awarail kan pahn kin reireila pwe re kin me litikitik, kehn nsensuwedla. Ahi koasoi ohl akan en pwoalehdi oh ndaiong irail, I love you, ke dehr nsensuwed. Duwehte atail Koht me pilada pwehn poakohng kitail. Ni ansou me kitail mihmi nan dihp, a kasalehiong kitail limpoak pwoat ni eh poaronehdo sapwellime Iehros Sises Krais. Eri kitail momourki ohlo me Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail nan Episos 5:21 kohdi. Dene pwukoahn ohl akan kumwail pahn momourki limpoak. Ih amwail pwukoa limpoak. A lih akan, ih amwail pwukoa uhpah ohl akan. Ahpw uhd kapwuredohng spiritually, kitail me lih kitail en pwukoa limpoak Koht, ohlo Koht. Kitail pilada peikiong ih, soahng koaros me mahsanih kitail pilada pwe kitail en wia. A pwukoa limpoak. Eri kitail kilang me limpoak wet nekilahr. Ma kitail pahn kilang koasoipen Depit oh Apsalom. Ni ansou me Apsalom pilada pwehn uhwongada Depit oh wiadahr sounpei kei oh wiadahr me pein ih nanmwarki. Ni ansou me Depit kadarodo nah pweinen sounpeio pwe ren mahwen, soahng ehu me Depit peki rehrail, kumwail menlau kanaiehng mouren Apsalom. Ni ansou me rongen me nah pwutak Apsalom mehla nan mahweno, Depit mwamwahiei oh koasoia, Apsalom, Apsalom, ma ngehi me mehla nan dewemwen, mwahu sang omw mehla. A kilang atail Koht, atail pahpao, e sohte mahsanih ma I mehla nan dewemwen, ahpw e mehla nan dewatail. Pwe kitail en kak mour. Kapinga Koht. Hallelujah. Iei kesempwalpen atail mour, kitail en kak kilang uwen mwahun atail pahpao, uwen mwahun kompoakepahtail, uwen mwahun atail pwoudo. Kalahngan. Nan atail ehupenen kuloak wet, ni ansou me kitail pahn nekila, ke kak call, menlau ke dehr pahn message pwe I kin pwangahki kilang message. A call pwe I en kak sapeng, kitail en kak koasoi. Pwehki ong iei kesempwalki dahkot pwopwoud. Pwehki aramas kan mweipeseng pwehki irail sohte wehwehki Koht menet. Ma kitail pahn ese mehlel Koht menet, sapwellime pilahn ong kitail, kitail pahn perepere nan atail pwopwoud. Sohte emen pil pahn pitihdi emen, ia uwen sounpar me ira pahn dohpeseng, Ira pahn loalopwoat pwehki Koht. Sohte wehwehki mehmen sohte pahn loaloidki dahme. Ahpw loaloid koaros kitail ese ihs me kitail koapworopworki me pahn sinsile atail personal kan. Wasa kan sohte lipilipil. Eri kapinga Koht me wahdohng kitail, kitail en kak kesempwalki atail pwoud, kesempwalki atail partner, oh kesempwalki dahme mahsanih neitail. Eri I met me wahdohng kitail, kitail en doula nan kapakap, pwehki I men sesehte kuloak et pil samwalahr, a kitail ehupene kapakap. Se kapinga mwaromwi Siohwa Koht. Lord, mehlel se kapingahkiong komwi nin duwen dahme komw kadehdehiong kiht nan Melkahka 8. Kepikipik kan e kaulimehla kiht aramas. Pwehki omw nohk pwukada kiht aramas oh kesempwalki. Komw sohte lidere aht pilipil. Ahpw Lord, I kadehde kuloak pwoat mwurin souwas en rahnwet me se kihong komwi aht kehl. Se kihong komwi unsek en aht kehl, pai, aht mehkoaros, Maing Koht. Sen kak wehwehki duwen kesempwalpen limpoak en pwopwoud me weksang soangen limpoak teikan. Komw likwerihkin kiht aramas ahi pwoud. Kiht me lih a komw me ohl. Nan Episos kadehde me pwukoahn lih akan ren uhpah arail pwoud kan, ren submit ohl akan. A ohl akan arail pwukoa ren poakohng lih akan. Lord, iei kapakap aramas akan en kak keirda oh wehwehki kesempwalpen limpoak me tepda spiritually for God. Lord Sises, se pilada rahnwet me sohte pahn mweisang aht pwoud. Komwi me ohlo, kiht me liho. Ni aht pwoud kin komwidahr, Lord, through the power of the blood of Jesus, se wiahier lih ekei me loalopwoat, me pilada komwi ansou koaros, ni mehkoaros. Ansou koaros dahme se kin sohpai, se pilada komwi me inoukihong kiht me komw sohte pahn mweisang kiht, komw sohte pahn likidmeliei kitail. Kepikipik kan kaulimehkin komwi dahkot aramas me komw ketin kasapwalada pwehn kaun wiepen limomw koaros. Lord Sises, duwehte pwopwoud me liho me mi pahn engin ohlo, soahng koaros nan ihmwo, liho iang control, liho iang kaun, a pahn manaman en ohlo. Duwehte komwi me kaun soahng koaros, a komw ketikihong kiht aramas sen iang kaun wiepen limomwi kan, men pihl kan, men kerep kan, mwahmw kan, komw ketikihong kiht soahng koaros, lel tepel se kaun, tohnleng kan se kaun, komwi kelehpw me se patopato pah. Pwe iei me komw mahsanihong kiht, Siohwa Koht. Kapinga mwaromwi, kapinga mwaromwi. Pwehki kepikipik kan e kaulime komwi koasoia dahkot aramas, aramas mehkot mwahl me komw ketin kasapwalada pohnangin mehkoaros. Lord, kalahngan komwi. Right now, Lord Jesus, I plead the power of the blood of Jesus en kamwakelehda aht madamadau, en kamaraini pwurimasat ni palingehn, en ritingada aht pehn rongorong kan ni palingehn, pwe sen kak kilang, Lord, kesempwalpen mouriong komwi. Pwe kaidehkin te kohla kaudok. Duwen pwopwoud ehu me iei kupwuromwi ong kiht, sen kak wia ehu ni ehu mwekid, ni ehu madamadau, kanat mwenge ehu, oh liho sohla last name ki, eh last name, ahpw last name kihla last name en ohl. Duwehte Sises me ipwidi sang Meri, a Ngehn Sarawi me ketidohsang rehmwi, dwell in the flesh, me kahrehda Sises last name kihla. Hallelujah. The Messiah. Jesus the Messiah, the anointed one. Lord, kapinga mwaromwi. Kapinga mwaromwi. Iei kapakap, Maing Koht Lapalap. Hallelujah. Ngehn Sarawi sen mweidohng Ngehn Sarawi en kasukuhlih kiht nan aht momour en papah komwi. Pwe kaidehkin te share mahseno, kaidehkin te ansoun kapakap me kesempwal, aht momour en kamehlele. Momour en kamehlele me kita wiahla ehu, Lord. Father, hallelujah, ih kapakap mohngiong koaros en fall in love with you. Se dehr momourki dahme Pwuhk Sarawi kadehdehiong kiht. Hallelujah, nan Kaudiahl 3. Koasoiaiong kiht me at limpoak ong komwi e tikitiklahr. Hallelujah, I likwerih Ngehn Sarawi kuloak wet pwehn doakoa mohngiong koaros, pwehn love you more. At limpoak ong komwi en iouioula. Hallelujah, ansou koaros. Se dehr mweidohng ehu soahng tohrohr en pedolong nanpwungatail. Hallelujah, I kauwehla soahng kan me kin song en pedolong pwehn koahiek nanpwungatail, soahng me pahn pedolong. Pai, de I kehl, de sohte lipilipil dahme pahn koahiek komwi oh ngehi nan seiloak en mour wet, Lord, I ready kauwehla ni mwaren Kaun Sises. Oh kadehde me komwi me ei pwoud, komwi kelehpw me I pahn poakohng. I kemelahr ei pwoud en mahso, mendahte ma pil kin pwerdahdo kei pak, ahpw pahn ndaiong ih, hallelujah, me sohte ih mehkot, oh I pahn ndaiong tepel, ia eh future, me future iei lokolok soutuk nan ehl me Kauno padahngehng. Ansou koaros I ese me tepel kin katamankin kiht dahme se daulih ie. What is our past? Lord, we praise you, we thank you. Se wia aramas en powehdi kei, se wia mehn powe. Hallelujah, kaidehk sang ni at kehl, ahpw sang ni at ehu ong komwi, dahme komw kasalehiong kiht. Hallelujah. Audepen, hallelujah, nan wehin Koht oh sampah komw ketikihong kiht sen kakaun. Nin duwen omwi wia nanmwarkien nanmwarki kan, kaunen kaun akan. Ahpw se dehr momour duwehte koasoiepen Pahsti nan pwuken Ester, me wia lih nanmwarki men me nanmwarki Nepukadnesar ileklahng Pahsti, oh Pahsti koasoia me e sohte pahn kohla sape, me kahrehiong liho e kohsang seri nanmwarki. Ahpw sen momourki mouren Ester. Hallelujah. Me poakohng tohn eh wehi, me nanmwarkio kasapwildahla pwehn mwohdiong nan seri me Pahsti kasikohdo doulihsang ie. Mouren Ester kin kaperen komwi. At mour, Lord, sen kak momourki mouren Ester. Hallelujah. Me kasalehda eh wauneki nanmwarkio, me kahrehiong nanmwarkio kihong rihngo me kin sampihla kosonned koaros. Kapinga mwarowi, kalahngan kihong Isuwa Koht Lapalap koaros me tune in nan kuloak wet. Sapwellime mahsen, Lord, en doahke mehlel mohngiong koaros oh wekidala mohngiong kekeluwak oh mohngiong mwicherek. Isuwa Koht, kalahngan en komwi. Kalahngan ki ansou mwahu kiset. Sohpeiong komwi Isuwa Koht Lapalap. Kapinga kihong komwi ansou mwahu kiset me komw ketin mweidohng. Kalahngan, kitail en pil tuhpene lakapw soangen ansou wet, Kauno Koht en ketin kapaiada mohngiong koaros.